Halo, assalamualaikum semua. Gimana kabar kalian? Semoga baik-baik saja ya. Kali ini saya akan mencoba uli mesin pakai sel helix HX7. Simak terus videonya. Never felt so alive in my life. 'Cause you make me come to life every time I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see that I'm crashing right into you? Oh ya, kalau bisa pada waktu penggantian uli diusahakan dalam keadaan mesin dingin ya, dianjurkan. Kalau dalam keadaan panas, khawatir bautnya memuai. Kalau bisa pakai kunci shock juga. Kita lepas dulu. In my life, 'cause you make me come to life every time I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see that I'm crashing right into you? That I'm crashing right into you. I'm free. Oh, and I'm loving all that you do. Can't you see that I'm crashing right into you? Yeah, I'm free falling. Can you hear me calling, calling? Oh ya, ini terakhir ganti, kalau nggak salah udah sekitar 2000 kilometeran nah kondisi uli. Dua ribu kilometer aja kayak gini kondisinya. Kita cek tutup ulinya. Oh, kotor. Ini yang sudah mengendap ya, kita bersihkan dulu. Kita coba bersihkan dulu.
Oh ya, untuk penggantian oli, kalau menurut saya nggak harus 5.000 km ya. Semua kan tergantung pemakaian juga. Meskipun setiap 5.000 km harus ganti oli, atau 3.000 atau 2.000, kalau pemakaiannya buat kebut-kebutan, ya mending dicek sesering mungkin kondisi oli. Oh ya, kalau ada kunci shock, mending pakai kunci shock ya. Soalnya lebih aman untuk bautnya, nggak cepat aus juga kalau punya kunci shock. Asal jangan kunci pas. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together we'll be alright. Can you see forever we will go? Oh ya, sebelumnya saya hanya memakai oli bawaan pabriknya, dan kali ini saya mencoba pakai oli Shell HX7 Plus SAE nya 5W 40.
maklum ya nggak ada corongnya, jadi langsung aja isinya.